Oke, hai semua. So, dalam video ini Cigo akan tunjukkan cara kamu boleh menukarkan suatu persamaan ke dalam persamaan bentuk yang lain lah. So, dalam persamaan garis lurus nih, usually Cigo sudah bagi tahu kamu, dia ada satu format untuk mewakili suatu garisan. Whether it is dia begini, dia begini, dia begini, ataupun dia begini. Jadi dia memang ada satu persamaan yang boleh mewakili garisan tertentu lah. Jadi yang first format yang biasa cikgu mengajar itu ialah Y sama dengan MX tambah C. Jadi untuk yang M ini dia merujuk kepada kita punya kecerunan. Jadi keturunan nih kamu boleh menganggap macam dia punya garisan ada berapa tinggi lah begitu. Contohnya begini. Ini keturunan begini, nanti dia ada keturunan yang begini lagi. Ini contoh sajalah. Alright. Jadi untuk yang C yang merujuk kepada pintasan Y. Pintasan Y. Jadi kalau pintasan Y ini dia ini garisan Anda di mana dia bertemu dengan paksi Y, di sanalah dia punya pintasan Y. So, garisan ini garisan kamu, jadi ini E lah. Kamu punya C lah. Jadi dalam video ini, selain daripada ini, cikgu mau memperkenalkan dua lagi format garisan lurus lah. So, persamaan dia yang pertama ialah ini yang kedua lah. So, salah satu ialah X tambah BY sama dengan C. Ini cuma salah satu cara untuk mewakili persamaan garis lurus lah. Kamu boleh anggapkan satu dengan dua nih, dia sama saja. Cuma bezanya cara tulisan saja yang berbeza. Jadi yang ada satu lagi, dia punya persamaan adalah X tambah dengan Y B sama dengan 1 lah. So ketiga-tiga persamaan ini adalah garis lurus lah. Yang inilah persamaan garis lurus. Jadi dalam bahagian ini cikgu akan ajar kamu macam mana kamu boleh tukarkan satu persamaan ke dalam persamaan bentuk Y sama dengan MX tambah C lah. Jadi yang format ini adalah permintaan yang dia suruh kamu buat lah. So usually apa yang kamu perlu buat ialah kamu kena tentukan kamu punya equation tu dia dalam bentuk apa dulu. Contohnya kita tengok dulu yang nomor 1 lah. Jadi kalau kita tengok yang nomor 1, 3x tambah 2y sama dengan 8. Kalau kita tengok yang dia punya persamaan tadi itu, yang ini dia merujuk kepada ax, ini merujuk kepada tambah by, yang ini dia merujuk kepada tambah c. So equation ini kita kena tukar ke dalam bentuk inilah. So apa yang kita perlu buat ialah kita kena susun dulu dia punya kedudukan lah. Jadi macam mana kita boleh tukar dia punya kedudukan. So macam apa yang kita pernah buat di dalam bahagian A dan B, kita boleh buat macam ini dulu lah. So 3x tambah 2y sama dengan 8. Jadi kalau kita refer balik yang equation ni, y ni dia y tunggal di sebelah saja di kiri kan. So apa yang kita boleh buat ialah 3x ni kita buat ke sebelah. So kita akan ada 2y sama dengan 3x adalah positif. So dia kena tukar jadi negatif 3x. Jadi yang 8 ni dia positif kan. So tambah 8. Belum habis lagi sebab di sini ada 2y. Kita mau 1y saja. So dalam sini 2y merujuk kepada 2 darab y sama dengan negatif 3x tambah 8. Jadi 2 darab buang pergi sebelah, dia akan jadi bahagilah. Dia akan jadi y sama dengan
negatif 3 bagi per 2 X di sini tambah dengan 8 bahagi dengan 2. Oke, jadi kita akan dapat 8 bagi dengan 2, kita boleh direct dapat 4. So, jawapan ialah Y sama dengan negatif 3 per 2 X tambah 4. Oke, jadi ini ialah jawapan dia lah. Ini ialah jawapan dia. Oke, jadi yang seterusnya kita pun boleh tengok yang nombor 2. Oke, nombor 2 nih, kita ada negatif 2X tambah 4Y sama dengan 14. Oke, so, benda yang sama, kita mau Y saja di sebelah kiri lah. Kita mau 1Y saja di kiri. So, apa yang kita boleh buat ialah kita buang dulu yang negatif 2X nih ke sebelah. Oke, jadi negatif, buang pergi sebelah, dan jadi positif lah. So, kamu akan dapat 4Y sama dengan negatif, jadi positif 2X. Oke, 14 positif, jadi tambah 14 sajalah. Oke, and then 4Y merujuk kepada 4 darab Y sama dengan 2X tambah 14. Oke, jadi Y sama dengan 2 per 4 X tambah dengan 14 per 4. Oke, jadi kalau kita kira saja, kita boleh bahagi 2 dengan 2, 4 dengan 2. Jadi kita dapat 1 per 2 X tambah dengan 14 boleh dibagi dengan 2, jadi 7. 4 boleh dibagi dengan 2 juga, jadi kita dapat 2 lah. Oke, jadi ini adalah jawapan untuk yang kedua lah. Alright, so mari kita tengok yang soalan ketiga lah. Oke, soalan yang ketiga, kita ada X bagi 2 tolak Y bagi 6 sama dengan 1. Oke, kalau kita nampak yang ada contoh macam begini, 1, oke, usually dia akan merujuk kepada formula persamaan X bagi dengan A tambah dengan Y bagi dengan B sama dengan 1 lah. Oke, jangan peduli dengan yang ini. Oke, so apa yang kita boleh buat ialah kita kena samakan dia punya denominator dulu. Samakan A dengan B. Lepas tu barulah kita susun dia punya tempat lah. Oke, jadi macam mana kita boleh buat dulu? Oke, jom kita tengok dulu. Oke, since 2, kalau kita ikut contoh di sini, dia ambil 3 nih, dia darab dengan 4. 3 darab dengan 4. Oke, pas tu yang X ni pun dia ikut juga darab dengan 4 lah. Oke, jadi dia punya denominator yang di bawah nih, dia akan jadi 12 lah. So, sama juga untuk yang di sini, 4 nih, dia darab dengan 3. Jadi, Y dia pun ikut darab dengan 3 lah. Oke, jadi kita boleh buat bukan darab silang, penerapan untuk samakan dia punya denominator. So, X bagi dengan 2 tolak Y bagi 6 sama dengan 1. Okay, since 2 darab 3, dia boleh jadi 6. Yang 6 ni dia sama sudah kan, kita boleh biarkan saja lah. So, yang ini X darab dengan 3, 2 darab dengan 3, tolak dengan Y per 6 sama dengan 1. Oke, so kita akan dapat 3X bagi dengan 6, tolak 6Y sama dengan 1. Oke, jadi sampai di sini kita boleh buat macam di atas juga. Tapi yang biasanya, kalau denominator dia 6 dengan 6, dia sama dalam pecahan, kita boleh combinekan sajalah. Oke, jadi kita boleh dapat 3X tolak dengan Y, pas tu jadi 6 sama dengan 1. Alright, sampai di sini 3X tolak Y means 3X tolak Y bagi dengan 6 kan, sama dengan 1. So, yang bahagi 6 ni kita boleh buang pergi sebelah lah. Jadi, daripada bahagi 6, dia sebelah, jadi darab 6 lah. Okay, kamu akan dapat
3x tolak y sama dengan 1 darab 6 lah. Jadi 1 darab 6 kamu dapat 6 juga lah. Oke, jadi continue kita punya pengiraan. Oke, kita continue pengiraan kita. So, dalam sini kita perlu tinggalkan y saja di sebelah kiri. So, yang 3x nih kita kena pindah ke sebelah lah. Jadi, negatif y sama dengan 3x positif, buang pi sebelah dia jadi negatif 3x. Oke, manakala 1 darab 6 positif 6, jadi tambah 6 saja. Oke, jadi sorry ya, cikgu tidak tempat mau tulis di bawah. Cikgu continue di sini. Oke, cikgu buat pisahan dulu. Oke, jadi negatif y sama dengan negatif 3x tambah 6. Oke, since negatif ada di sebelah y, kita tidak mau negatif tuh. So, negatif tuh kita kena pindah ke sebelah, jadi darab lah. Oke, jadi jadi bahagi. So, negatif 3x tambah 6 kurungan bahagi dengan negatif 1. Oke, jadi y dia akan jadi sama dengan negatif 1 darab negatif 3, jadi positif 3x. Negatif 1 darab dengan positif 6, jadi negatif 6. Jadi ini ialah jawaban kita lah. Ini jawaban kita. Oke, so yang seterusnya kita boleh start juga dengan soalan inilah. Oke, soalan yang ini cikgu besarkan dulu ah. Oke, yang soalan ini kita pun boleh buat macam ini juga lah. So, salin dulu x 4 tambah dengan y bagi dengan 3 sama dengan 1. Oke, jadi samakan dia punya denominator dulu. 4 nih kita boleh darab dengan 3, 3 boleh darab dengan 4 lah. Oke, so kita akan dapat x darab dengan 3, 4 darab dengan 3, tambah dengan y darab dengan 4. Oke, 3 darab dengan 4 sama dengan 1. Oke, jadi kita akan dapat 3x bagi dengan 4 darab 3, 12. Tambah dengan 4y, 3 darab 4, 12 juga. Jadi sama dengan 1. Oke, jadi kita continue. Disebabkan 12 nih dengan 12 adalah sama, jadi kita boleh combine. Dia akan jadi 3x tambah 4y bagi dengan 12 sama dengan 1. Oke, jadi per ini bermaksud bahagi. So, yang ini kita boleh buang pi sebelah. Dia akan jadi darab lah. So, 3x tambah 4y sama dengan 1 darab 12. Oke, jadi 1 darab 12, kamu dapat 12. Oke, di sini tinggal lagi ada 3x. 3x pun kita kena buang pi sebelah. Jadi, 4y sama dengan 1 darab 12, 12 kan. And then positif, jadi tambah 12 di sini. Oke, di sini positif 3x, buang pi sebelah, dia akan jadi negatif lah. Jadi, negatif 3x. Oke, belum lagi siap, sebab kita ada 4 lagi di y. Kita mau y saja di sebelah kiri. Oke, jadi yang 4 nih, dia bermaksud 4 darab y kan. Sama dengan negatif 3x tambah 12. Oke, jadi buang pi sebelah, dia boleh jadi negatif 3 bagi dengan 4. Negatif 3x tambah dengan 12 bagi dengan 4. Oke, jadi kita pun boleh break juga. Kita boleh kasih pisahkan juga supaya kita boleh kira dia punya nomor lah. So, dia akan jadi y sama dengan negatif 3 per 4x tambah dengan 12 bagi 4. Oke, since 12 boleh dibagi dengan 4, kita boleh dapat 3. So, y sama dengan cukup buat di tempat lain. Cukup tulis ini. Oke, jadi jawaban kita ialah y sama dengan negatif 3 per 4x
tambah dengan 3 lah jawapan dia. Oke, jadi inilah cara kamu boleh tukar satu persamaan ke dalam persamaan y sama dengan mx tambah c lah. Oke, yang inilah. Oke, jadi dalam bagian ini cikgu akan ajar kamu macam mana kamu boleh tukar satu persamaan ke dalam bentuk inilah. Alright, so untuk persamaan ini dia lebih simple sedikit lah sebab dia punya pengiraan. Yang paling penting kita kena tukarkan kita punya c, yaitu yang ini, c kita dengan c ini kepada 1. Itu kita punya objektif utama lah yang kita perlu buat. Jadi apa-apa yang kita boleh buat ialah kalau kita mau tukarkan satu nomor kepada 1, okay, paling senang ialah kita bagi dengan nomor yang sama lah. Kita bagi dengan nomor yang sama sajalah. Okay. Kenapa cikgu cakap begini? Sebab kalau cikgu ambil 5 bahagi 5, kita akan dapat 1. 4 bagi dengan 4, kita dapat 1. 200 kita bagi dengan 200. Tekan kalkulator, kita memang akan dapat 1 juga lah. So, itu cara kita kena buat soalan untuk tukar satu persamaan ke dalam bentuk x per a tambah y per b sama dengan 1 lah. Oke, jadi dalam yang ini cikgu pun kasih terus tunjukkan macam mana kamu boleh buat lah. Alright, cikgu zoom dulu. Oke, jadi dalam soalan ini, kita tengok dulu dia punya soalan 2x tambah 6y sama dengan 12. Obviously kita boleh tahu lah dia punya format persamaan ni ialah ax tambah dengan by sama dengan c sajalah. Jadi first step apa yang kita boleh buat? Tulis dulu dia punya soalan 2x tambah 6y sama dengan 12. Jadi kita boleh ambil 12 ini, kita bahagi dengan 12 lah. Jadi dia akan jadi per 12. Jadi dalam satu persamaan di sebelah kanan ini, kalau kita sudah bahagikan kepada 12, di sebelah kiri pun kita semua kena ikutlah benda yang sama. Jadi dia akan jadi next kita boleh buat di sini sama dengan 12 per 12. Manakala yang 6 ni 6y bagi dengan 12. Di sini tambah, cikgu tulis balik saja 2x sama juga kita kena bagi dengan 12 lah. Nampak? So di sini kita boleh nampak saudara yang 12 bagi dengan 12 kita boleh dapat 1. Jadi tulis 1 di sini. So di sini 6 per 12. 6y per 12 kita akan dapat 6 bagi dengan 6, 12 kita bagi dengan 6. Jadi kita boleh dapat 1y ataupun y per 16 bagi dengan 6 kita dapat 2. Di sini 2x 12. 2 boleh bagi dengan 2, 12 pun boleh dibagi dengan 2 lah. So kita akan dapat 2 bagi 2 1x per 12 bagi dengan 2 kita dapat 6. Jadi ini jawapan kita lah. Yang ini lebih straightforward lah. Jadi soalan yang kedua sama juga lah. 3x tolak dengan 5y sama dengan 15. Jadi since kita punya c ialah 15, kita kena bahagi 15 kepada seluruh persamaan lah. So 3x bagi dengan 15 tolak dengan 5y bagi dengan 15 sama dengan 15 bagi dengan 15. 15 bagi 15 kita akan dapat 1 lah. And then 3 per 15. 3 boleh dibagi dengan 3, 15 pun boleh dibagi dengan 3 lah. Yang ini boleh dibagi dengan 3, dibagi dengan 3. Jadi 3 bagi 3 kita dapat 1x ataupun x saja. 15 bagi 3 kita dapat 5. Jadi tolak dengan 5y bahagi dengan 15. 5 boleh dibagi dengan 5, 15 boleh dibagi dengan
5. Oke, jadi 5 bagi 5, 1Y. 15 bagi dengan 5, kita dapat 3. Sama dengan 1. Oke, jadi yang ini begitu sajalah dia punya pengiraan. Ini yang lebih simple sedikit. Oke, jadi yang kedua, soalan ketiga dan keempat, kita boleh pakai cara yang sama juga lah. Tapi kita kena buat extra step dulu. Oke, sebab kenapa cikgu cakap begini? Sebab kalau kita perhatikan dia punya persamaan, ini persamaan dia merujuk kepada format yang Y sama dengan MX tambah C. Oke, dia bukan macam di atas. Kalau di atas dia AX tambah BY sama dengan C. Kita pun boleh nampak yang X ini dia di sebelah kiri. Y pun di sebelah kiri. Sebab kalau kita bandingkan dia begini kan. Oke, dia begini. So, untuk yang ini, dia punya kedudukan terbalik sudahlah. Dimana dia punya Y dari sebelah kiri, X di sebelah kanan, C di sebelah kanan. Yang C ini dia tidak berubah lah. Jadi, sebelum kamu membuat pengiraan, kita kena tukar dia punya kedudukan dulu lah. Right? Jadi, kedudukan dia, macam mana kita boleh tukar? Oke, jadi first, kita boleh tengok dulu. Oke, Y sama dengan negatif 2X tambah dengan 6. Oke, jadi apa yang kita boleh buat adalah negatif 2X nih kita boleh pindah ke sebelah sinilah. So, dia akan jadi negatif jadi positif 2X. Y pun positif, so dia jadi tambah Y sama dengan 6. Oke, jadi kita boleh buat sudahlah macam tadi. Kita kena samakan dia punya C. Kita kena tukarkan dia punya nilai C kepada 1. Jadi, di sini 6. Jadi, semua kena bagi dengan 6 lah. Di sini bagi dengan 6, tambah dengan Y, bagi dengan 6, sama dengan 6 bahagi dengan 6. Oke, 6 bagi 6 kita akan dapat 1. Oke, Y bagi dengan 6 tidak dapat mau buat pengiraan apa-apalah. Tapi di sini 2 boleh dibagi dengan 2. Yes. 6 boleh dibagi dengan 2 juga lah. So, 2 bagi 2, 1X. Boleh yang per 6 bahagi dengan 2 kita dapat 3. Oke, pas tu tambah dengan Y per 6 sama dengan 1. Jadi ini ialah jawapan untuk ketiga lah. Ini jawapan untuk ketiga lah. Alright, yang last one. Yang last one sama juga. Dia punya format dalam Y sama dengan MX tambah C. So, kita kena tukar dia punya kedudukan lah. Salin dulu, Y sama dengan 3X tolak 9. Oke, yang 3X nih, kita boleh pindah ke sebelah sini lah. Jadi, positif, tukar ke sebelah, jadi negatif 3X. Y adalah positif, so kena tulis tambah Y sama dengan negatif 9. Oke, jadi sampai di sini, since di sebelah ini ialah negatif 9, jadi kita kena bahagi dengan nomor yang sama, yaitu negatif 9 lah. Jadi, negatif 3X bagi dengan negatif 9, tambah dengan Y bahagi dengan negatif 9, sama dengan negatif 9 bagi dengan negatif 9. Oke, jadi yang dua-dua nih dibagi kita akan dapat 1. Oke, jadi negatif 3 boleh dibagi dengan negatif 3 juga. Pas tu negatif 9 boleh dibagi dengan negatif 9. Oke, ataupun kamu boleh bayangkan negatif boleh dibagi dengan negatif kan yang ini kan. Oke, jadi cikgu pakai pen warna yang biru lah, senang mau rujuk. Oke, negatif dibagi dengan negatif dia jadi positif lah. Oke, so kita tinggal 3. Cikgu pakai pen yang warna lain lah. 3 boleh dibagi dengan 3. 9 pun boleh dibagi dengan 3. So, jawapan untuk yang ini kita boleh dapat 1X ataupun X saja. X dibagi dengan 9. Oke, pas tu sampai di sini. Oke, yang nampak kita dah tambah, kita dah negatif lagi. Jadi positif, negatif kita dapat negatif lah. Alright. So jawapan dia akan jadi negatif Y per 9 sama dengan 1. Jadi ini adalah jawapan yang untuk soalan keempat lah.
Oke, dalam bagian terakhir ini juga akan ajar kamu macam mana kamu boleh tukar satu persamaan ke dalam bentuk AX tambah BY sama dengan C lah. Oke, jadi untuk yang ini, dia punya proses memang sangat serupa lah. Memang similar saja dengan proses yang di sebelum ni lah. Oke, jadi kalau kita tengok ini, kalau kita tengok saja dia punya pattern equation ni merujuk kepada Y sama dengan MX tambah C lah. Oke, jadi kita kena tukar ke dalam bentuk ini saja. Oke, jadi kalau kamu perhatikan equation ni, kalau kita perhatikan equation ni, apa? Kalau kita buat pemerhatian saja, AX tambah BY sama dengan C. Jadi ingat, selalu dalam satu equation kita ada bahagian kiri, kita ada sama dengan, kita ada kanan. Jadi kalau kita perhatikan di sini, Y ini dia di sebelah kiri kan, jadi sama saja dengan ini. Alright, jadi manakala untuk X, MX dengan AX ini di sebelah, di tempat yang tidak betul kan. Jadi kalau dalam bentuk AX dia di sebelah kiri, tapi yang untuk MX dia di sebelah kanan. So yang ini kita patut pindah ke sinilah. Jadi untuk yang C, disebabkan dia di sebelah kanan saja, sama saja dengan ini, jadi yang ini kita tidak perlu tukar dia punya kedudukan lah. Jadi kita try untuk solve dulu dia punya soalan. Jadi kalau kita tengok di sini, kita ada Y sama dengan 3X tolak 7. Jadi yang 3X nih kita kena pindah pergi ke sebelah lah. Jadi kalau kita pindah, kita akan dapat positif tukar ke sebelah, jadi negatif lah. Negatif 3X, Y ialah positif. So tambah dengan Y, kita ada sama dengan negatif 7. Jadi itu saja kita punya pengiraan lah. Jadi di sebelah sini kita pun boleh buat sudah. Jadi yang Y ini sama dengan negatif 2X tambah 9. Jadi yang negatif 2X nih kita pindah ke sebelah sajalah. Jadi kita akan dapat sekejap apa? Cikgu buat nota di sini. Jadi yang di sebelah sini kita pun boleh continue sudah. Negatif 2X pindah ke sebelah jadi positif 2X lah. Jadi Y ialah positif, so tambah dengan Y, kita ada sama dengan 9. Begitu senang sajalah. Alright, so sekarang kita boleh buat yang nomor 3 dengan nomor 4 lah. Jadi untuk yang nomor 3 dan 4, kalau kita perhatikan, kita ada format XA tambah YB sama dengan 1. Jadi yang ini pun tidak susah juga. Apa yang kita perlu buat ialah kita cuma perlu tukar yang 3 dengan 4 nih. 3 dengan 4 nih dikenali sebagai denominator. Jadi kita kena samakan dia lah. Samakan. Kasih samakan dia. Jadi cara yang paling senang ialah 3 kita boleh darab dengan 4, 4 kita boleh darab dengan 3. Jadi jom kita try dulu. Jadi untuk X per 3 tambah dengan Y per 4 sama dengan 1. Jadi yang ini kita perlu darab dengan 4. Jadi jangan lupa juga di atas pun kena darab dengan 4 lah. Jadi untuk sebelah 4 darab 3, Y pun kena ikut darab 3. Jadi kita akan dapat 4X per 12 tambah dengan 3Y 12 sama dengan 1. Jadi 12 denominator yang sama kita boleh campurkan lah. Jadi kita akan dapat 4X tambah 3Y per 12 sama dengan 1. Jadi kita mau dalam bentuk AX tambah BY sama dengan C. Di sini kita ada AX, di sini kita ada BY, di sini kita ada C. Tapi kita ada 12 lagi di sini yang berlebihan. Jadi kita kena buang pi sebelah lah. So since per ini bermaksud bahagi, so 12 nih dibagi, kalau buang kita pi sebelah, kita akan dapat darab 12 lah. So jawapan ialah 4X tambah 3Y sama dengan 1 darab dengan 12 sajalah.
Jadi ini ialah jawaban dia lah. Ini jawaban kita. Oke, jadi kita boleh tengok juga ke seterusnya lah. Cikgu zoom dulu. Oke, jadi kalau kita tengok di sini, kita ada X tolak X per 6 tolak Y per 2 sama dengan 1. Oke, jadi kalau di sini, ingat, kita kena samakan dia punya denominator. Oke, jadi cara yang paling senang, kalau kamu mau buat darab di kedua-dua tempat pun boleh. Means X darab 6, make X per 6 darab dengan 2. Di sini pun darab dengan 2. Oke, tolak dengan Y darab dengan 6, 2 darab dengan 6. Oke, solusi ini tidak salah juga. Kalau kamu buat, kamu akan dapat jawaban yang sama dengan cara cikgu juga. Tapi untuk cara cikgu tidak mau darab kedua-dua tempat. Oke, jadi apa yang cikgu akan buat ialah cikgu buat tolak Y per 2 sama dengan 1. Oke, jadi cikgu pun tahu kalau kita ambil 2 darab 3, kita akan dapat 6 kan. So, denominator dia akan jadi sama dengan yang ini kan. So, daripada cikgu darab kedua-dua tempat nih, cikgu darab satu tempat sedialah. Asalkan dia punya denominator sama, dia tidak masalah lah. So, dia akan jadi 2 darab 3, Y darab 3. Oke, jadi kita akan dapat X per 6 tolak dengan 3, Y per 6 sama dengan 1. Oke, sekarang denominator dia sama sudah. Kita boleh combine sudahlah. Oke, jadi kita akan ada X negatif nih, dia akan jadi tolak 3Y per 6 sama dengan 1. Oke, cikgu buat di sebelah. Oke, since 6 nih, yang berlebihan nih, kita tidak mau kan. Jadi, buang pergi sebelah, dia akan jadi darab lah. Jadi, dia akan jadi X tolak 3Y sama dengan 1 darab 6. Jadi jawaban kita ialah X tolak 3Y sama dengan 6. Habis. Oke, jadi ini ialah cara kita menyelesaikan di bagian yang terakhir lah.